Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a, i Lamka dia, i MMA zilna leh, i banah gym minthang mahmah, Genesis Gym chia i theih. Hiai a neitu ka kiangah unaupa leh heutupa Chinlun Mangguite om a. Amah toh houlimna saulou i nei ding a, hiai gym paidan bangchidan a chihte leh MMA state tuamtuam khong a, hiai kimawlna omte bang ah Genesis Gym in kha, Lamka khopi mahmah bang leng hon tawi minthang leh, min hoihna hoihtak hon pe ta uh ahihmanin a tuni'n a thupi sa amau toh houlim le i chi ahi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tungah kipahthu ka hon gen ua. A masapen a tua din a kon introduce ban in a maw. Nang leh nang a chiang zaw sem in a entute non theihna din a introduction nang kinei thei diam? Kei ka hih leh Chinlun Mangguite ka hi a. Hiai Zion Veng New Lamka teng ka hi a. 1991 kum in May ah, May kha in Lamka mah ka piang a, headquarter ah. Tuni tan hiai teng den ka hi uh. Genesis Gym leh MMA kimawlna tuamtuamte bangchi hun vel a hong pankhia, bangchidan a hong piangkhia leh? MMA pen, MMA kimawl himhim pen chu 2015 lam ahi ta dia. Ka kimawl masak. Huai ah, i chia, kitrain hoih lou khol lou a, va kimawl i chiang a. Huai ah va kizou lou in chin, huai apat a, hoihtak a training, MMA a dia hileh, a sport chih ni. Fighting sport, MMA hileh, MMA mah kitrain a kisual di, boxing a kicompete di bang hileh, boxing mah kitrain a kicompete di. MMA kitrain in chin, boxing a kicompete chihte khong kha, hithei tak lou hi chih ka musuah. Oh, oh. Huai apat. Huai pan non pat khiak maw? Huai apat a training chu pan khia. A gym, a gym maw. A gym pen chu mun tuamtuam a ka zil khit a 2021 a Covid om lai a mun dang a kitrain a kuan theilou i chiang a. Hiai inn a garage mun a kipan in garage ka kitraining dek chiang kha gari omte sawn khe zel in huai mun a kitrain mi nih mi thum khong Covid a i chiang a ka naute khong toh. Huai apat a. Hichia hih toutou thou di leh gym hoih lah Lamka om tuan lou i chiang a MMA zilna taktak chih ni. Huai om tuan lou i chiang a. Huai dan hoihtak a hong ni chih dan a ngaihtuah ing a. Assam khong a mun tuamtuam a mi tuamtuam a van zatte khong contact ing a, order ing a, Lamka an tung tak a, hiai inn nuai a room neu chik khat, huai sung a phah, a mat te khong phah, a mat om nak leh chu kim vek sim phial chih dan hi. 2021 June apan. MMA toh kisai din a hoihtak a train khalou, kitrain khalou chih khong non gen leh, ahi mah MMA a tel di hoihtak a train poimoh ahi dante hon musuah na hi na maw. Koikoi a training non la kha leh? Training ka lak khakna MMA kha huai Guwahati a Bidang a ka va kitrain a. MMA huai zoh a, huai apat pai khia in a, inn lam pai zel. A zoh Arunachal a Ganga Boxing Club a boxing ka va zil a. Huai khit a inn lam kik zel, chuti hun chiang a inn lam kik zel, kichiang mun dang a. Hiai Aizawl a SBK gym khong ka va kuan a. Huai dan in a mun tuamtuam a ka kuan. Mun tuamtuam apat ka lak khawm chih dan. Mi tuamtuam maw. Ahihleh, hiai taksa sawizoina toh kisai, bang in a hon lunglut sak hi? Taksa sawizoina chu tangpi deuh a film khong apat hi tangpi in chin. Film et hiai nidang a kung fu film khong chih ni. Jackie Chan te khong ahihkeileh tu sawt lou nailou. Tangval nou tunglai khong a hiai Boyka te Undisputed te chih dan deuh. Hichia i lunglut dan leh a fitness himhim chu neu apat chih ni. Chia kihat ut, kidam thei ut ahih chiang a, huai. Hilele, a fight game te kha, a kung fu film i et lai a, chih ni, Jackie Chan film, Jet Li film te khong i et lai a, huai dan ki ut. Huai ban a ki upgrade tou in chin, Boyka te chih ni, hiai Undisputed chih dan deuh te i et chiang a, huai ki ut zel, huai apat a chia, bang a genre tuamtuam chih ni. A zil, a thil tuamtuam zil di pen hong kithei khia. I tua non gen, Jackie Chan te khong hi chia kung fu lam hong hi maw. A huai dan deuh a hong pai in chin hiai MMA leh kung fu kha a chi tuam deuh hia leh bangchi dan a pai dan? A kung fu chih dan deuh maw. Huai film a i muhte chih ni. Kung fu, tai chi, a ke karate, chia tuamtuam. Chil om chih ni, huaite loi kha chia show di maimai maw. Movie khong a chia a lat khiat di maimai, a et a nalh di maimai hi'n chin. MMA chih chia kha a taktak a zat di taktak. Mi khat leh mi khat kisual taktak na di. Ahih chiang a, hong kibat louhna kha, khat entertainment a di maimai. Khat pen chu, kizoh khia taktak na di. Mihing khat leh mihing khat, pasal khat leh pasal khat chi dan. Oh. Huai dan hi. Nang la, ei competition koikoi khong a na tel kha ta leh? Kei competition a tangpi deuh a, Lamka pat ka kuan khiat China ba khong, huchilou a, Aizawl kawm lai, Guwahati kawm lai khong leh kickboxing khong, Aizawl a leh kickboxing khong ka tel a, Aizawl a leh, Aizawl State a dia kickboxing a gold medalist. Huai dan sim a, chia North East khong a, North East Kickboxing Championship khong a leh silver khong ka va la, a zoh pro khong, a zoh BFC khong, BFC chih ni ai, midang te nidang a ana sai tung lai ua, Club Wars khong a sai ua. A min chung khengkheng un chin a hun leh mun din zui a maw. Club War hi lai khong a, chia kickboxing khong, MMA khong, a zoh Aizawl khong leh, mun tuamtuam a chu ki compete kha vek sim. Gym Wars chih khong a min tuamtuam maw. Huai hi. Oh, hiai na va tel khak na tia bang a, nang muhdan in a, midang te kipha zou thou hi'n na thei hia? Kei muhdan a chu, a midang te skill level lam khong a chu kipha lou tel. Kikheng phial chih di hi. Hilele, hoihtak a i kitrain tak leh hilele, ei lam te kha tangpi deuh a. Kitrain peih lou khol lou, bangtan hiam ai chia, minthang sim, hih fuh sim chih chiang a, thadah sek. Maw. Chia, ki professional sak ta, ni khat a, a minthan ma ua chu, zing leh nitak khong kitraining diang kuan bang hita leh. Minthang chia chu nitak lam khong a. Huai leh timing leng lap lou khol lou chih dan deuh khong om hiauhiau maw. Huai a unau, Mizoram lam te lei thou, serious lou khol lou. Huai ziak hi. Oh. Hoih ta, a kibat louhna maw. Vai te khong mun dang te chu, a minthang ua lele hoihtak kitrain uh chi ni. Lunglut taktak uh. Gam a pipi a kuan uh, ei a bang hia pat a. A nai gamla lou khol lou gen leh Central lam ka lak tan bang hileh maw. Gamla sa gari om kei leng kuan lou chih khong. Hia leh kuan thei mi vai gam khong a. Gamla pipi khe a pai un chin, train a pai un chin, huai khit chiang a bus man un chin, huai khit chiang a gym tung uh. Huai chia route sau pipi a leh training dia kuan ngap un chin, ei lam kha gamla kisap baih thei lua hia, ahihkeileh kithadah deuhdeuh hia thei khang. Kibat louhna uh. Huai chiang in a, bang a kigim baih chih khong, a gen uh ka za sek a maw. Stamina lampang, kichau deuh hia, ahihkeileh hiai kha, bangchibang a sukhat theih di, kisukhat theih di dia leh? A kigim chu kigim baih khol kei a chi ni ai, tulai a tangpi deuh a, naupangte, tobacco product khong an nek chiang ua maw. A huaite hi ve aw, sugim baih. Huchi kei leh chu hoihtak kitraining. Tua kei fighter te bang leh siangthou tak a om ui chu vek ua. Huchi a leh, kisual himhim chu nervous ziak ban a, a ke sung lut taktak chiang ua kha, a nervous ziak a, a zoh pressure teng toh, gim chu gim baih di mah maw. Huai kha pressure handle siam leh siam nailou om in chin. A siam nailou te chu round khat a minute 1, minute 2 a leh gim ngal. Hileh, a lungtang a neihna khong leh pangpang suak thou, zou thou maw. Huai hi. Siangthouna mah poimoh pen hi chi dan a chu maw. Hiai combat sport, hiai fighting sport himhim chu sport dang toh kibang lou in chin. Kisual taktak di na gim leh chu, chia time out, gim phot, kho phot, hat nawn phot, chi dan ahihkeileh bang a hiai substitute dan type leh om lou maw, kisual a i gim leh chu i thuak di. Huai tam ahi chiang a. Huai khit chiang a, chia ki recover khelh khak leh leh maw. Chia bang a drip khong kikhai ngai zen ai chia lua chih khong om thei in chin huai kha, a dietitian chi ni a enkoltu'n a piak di dan khong maw, a liquid lam khong pe masa di, dakal 1 sung. A zun a eng a pat a, ang siang chiang a chia, a solid neu chikchik a ne tou thei di chi dan deuh. A process om vek in chin huai hoihtak a zuih louh chiang a chu, a tha teng uh chau thei maw. A fight tanpha leh effect thei chih di. A khente chu a tangpi deuh a, ei lamte ser thum ser li khong paih sek maw. Hileh, hoihtak a professional taktak ang hihna di, ang hih tak chiang ua chu, semi pro khong, pro khong ang fight di chiang a chu, ser 10 lam khong kipaih ta. Huai pen hi. Trainer ahihkeileh enkaitu mohpuak diktak maw, diet khong hoihtak bawlsak ngai. A ser kipaihna chih maw, hiai kha, tehkhinna dia, amau weight category, amau gikna sang a, a sang zaw hong bang khat theih nang uh chih dan hia, bangchi dan a? Weight cut chih chiang a chu maw hiai category example a ka naute bang a kisual chiang ua 61 a kisual sek uh chu. Tua normal working weight kha 73, 74 lak hi zel ei chu. Huai pat a, a ziak chu, huai pat a ang cut suk ngai uh, a ziak amau weight category 61 a, 61 tan a limit hiam a sang pen, chi ni. Huai tan a kisual theihna dia kha, a vai gam a te kha an sang lou ta uh chu, a disadvantage thil bangkim advantage om vek ta maw. Tua AR 74 a pat a ang kat suk. Huai khit chiang a, huai tan a kat chenchen, chi ni, advantage. Huchi te la kikhial louhna di tan a kat a leh, amau sang a fit langlang tan bek a sang zaw lai uh chu vaite. Chi amau a diet uh, ei loi rice eater i chi maw. Rice neng a nei chiang a kigik tek tuk ei chu. Tha gum tuk i nei hi leh kigik. Amau a neu a pat a chi ni, ya, a neu lai chin, cha, a normal diet uh maw. Ata chih khong a khen cha chawal, rice chu tam ne khol lou maw, cha, ata huai in kha suzang himhim in chin. A zaw, a sang leh sang himhim uh hi, chi ni. Ei loi kineu sim mai chiang a. Hiai weight kha a kat chiang ua, i bang a amau gim lou lou hia, a fight khong hon neih chiang ua, i zou thou hia leh. Huchi dan a chu, a enkol te a kinga amau leh kinga thou maw. Ei hoihtak a, a kat khit chia weight te khit chiang a, hoihtak ki refill hun chiang a maw. Hoihtak a ki refill hoih nak leh nek leh tak, a dawn di teng, a diet di teng, protein dawn di teng, thil bangkim hoihtak a i etkol nak leh chu, 24 hours khong hi a maw. Ki refill ni khat sung a chu, full a gain man kei leu leh bangtan hiam, 70, 80% tan chu gain man thou. Okay. Strength uh maw, a normal strength leh weight. Tua hiai MMA na hon pat khiat nung in a, na student te na muh dan in a, a lunglut taktak mi tam hi'n na thei hia? A lunglut taktak chu chite la tam lou in chin, tunai a nikum, kum masa khong a pat a chun tam ta maw. Ni a fighter taktak, bangtan hiam BFC tan khong, ahihkeileh a Turto Aireng chih khong, SCFC chih khong, leh a tuamtuam a ngom chiang a lunglut taktak ngom maw. Chi ni, huaite tungtawn a pat a, hichia mi a lawmte khong uh, chi ni, a mi zaw kong gen dan dia, a lawmte school khong a kisual sual chia. Mi khong te kisual sual, hat lua lei tuan lou chia, leh kha la lunglut taktak lou te khong, ang tonpih chiang ua hiai mun a. Ana kihat taktak lou hi maw, chi dan deuh ngaihtuah khiat ban a, amau leh kha sim lunglut tuan lou hi chia maw. Hiai mun a, MMA lam hoihtak focus di, chi ni. Hoihtak focus ut taktak te chu, tam simsim thou ta. Huchi lou chu a tangpi deuh a, mun dang a ei a te nih leh thum khong in fight a va zou leh. A kha nawn, chi ni, a kha nawn, an tung kik khit nung khong a, student 20, 30 khong pung phut mawk. Hileh kha khat leh chu daih khol lou uh chi dan deuh te. A lunglut tak te chu om suak uh maw. I tutan in a Genesis i MMA hiai mun tuamtuam va kuan lohchinna ana kiza tou sek a. I mi bangzah bang la lohchinna ana ngah ta ua leh? Huchia lohchinna ngah chi dan deuh di chu tam chu tam thou na, a lohchinna i ka chi, hiai tournament dan type leh hi gige khol lou hi chia maw. Fight khat khong hi tangpi deuh chi ni. Tua MFN khong, contender khong, tournament dan type khong chu fight li leh nga khong. Tukum sung a 2025 January a pat a i sim suk leh mi 17 lak khong maw. Huaite'n lohchinna ngah uh chi di hi. Oh, ahihleh hiai mi 17 khong lohching te lak a nang mimal tak a na na muan guk khenkhat om din ka gingta maw. A vek ua chu muang, chu mai thei leh, bangzah bang i paisuak thei din a na lamet om a leh? Huchi dan a chu, hiai teng lak a chu a tam zaw chi ni, a vek phial a chu muanhuai vek thou. Hileh huai lak a nih leh thum khong, nih thum khong kan hin, kei in te, a full a hi taktak lou di a ka gintak sim maw. Amau chia lekha sim kawm, sepna zong kawm hi thou ei chia maw. Maban a huai va focus gige khol lou di uh. Chi ni, maban a sepna khong muh chiang huai in sem a ya normal tak a, a kitrain ua leh kitrain hi ta mai di maw. A career lam a pai di chu a dang teng chu hi sim. Oh. Ka ngaihtuah dan a om dan uh maw. Na nau Khualkhoson maw. Amah bang leh i siam mahmah ahi chih kha a kithei a. Amah kha i nang na train hia ahihkeileh i amah leh mun tuamtuam khong a i mi nuai a va zil hia leh? Amah leh chi dan khat hi ve aw, kisual lunglut sim maw. Chia a khel sim khat hi'n chin huai kha pawl 10 ong exam khit a Aizawl a ka kitrain lai hi'n chin. Huai a ong pai tou chi leh, i chi lam kon hihpih di chiang a, gym a kuanpih maw. Huai ken leng kai kawm thou. A zoh kha mun a kei training dandan a kitrain pih thou. A zoh extra dak 5 kihong di bang leh dak 4 khong kuanpih maw. Dak 4 khong a, dak kal 1 khong extra ken train zel maw. Huai dan a i chia hihpih pih nga. Huai pat a, ka nih ua, kon pai khia tak ua hiai Lamka ong hong khia. Hih khawm. Hih di hi. Hiai en kai khawm maw. Huai pat a chu a poimoh chiang amah mun dang khong kitrain dia va kuan zel maw. Hileh a tangpi deuh hiai mun a chu 90% khong kitrain zaw. Mun dang a chu 10% chih lak khong a va ki train lele maw. A hun tam zaw hiai mun hi. Aman la, i koi lak khong a, i maban a telna dia nei tou a leh, huai chia contract bang leh nei chih dan hia leh? MFN Matrix Fight Night India dia a lian penpen hia maw. Promotion lian penpen. India ban a Southeast Asia dia hia maw, tangpi deuh a. Mun tuamtuam apat kha fighter a sap zel ui chu. Huai a dia kha fight, mi 500 leh chih lak a ki compete na kha mi 15 a select te uh huaite lak a tel kha. Oh, ahihleh huai kha bang a, i ama dia hamphatna i chi hiam, i hiai MMA toh kisai a, i sang zaw tunna chu ahi peuhmah ta maw. Huai na bang a hiai tungtawn a ama dia hamphatna om thei di? Ama dia hamphatna chu a fight di hi mai ka chihna a contract kha, five fight contract hia maw. Fight nga kum thum sung a kisual di. Huai di hi'n chin huai kha a hih fuh zom tou leh chu a ban extend di um maw. Huai a, a prize money chih dia chia. A fight chiang a chu MFN fighter hita di chiang a. Huai sung a, a hamphatna di chu hiai promotion lian, chih ni MFN a hoihtak a ki fight leh promotion dangte One FC chih khong, ahihkeileh a tuamtuam, South Asia lam a omte khong in chia recognition khong na om zek di maw. Huai ban ah chia a lampi pi di, a lampi neuchik, hiai apat a sangpi a kitum pen kha, amah tungtawn a neuchik chik a chia a lampi nop deuhdeuh di. Chihna hi. Okay. A delh dan maw. Hiai i houlimna na en kha khenkhat bang, i ana lunglut mahmah om kha thei na, hiai Genesis Gym leh MMA hong zom utte bang in a, bang a hih dia poimoh masa? Hih dia poimoh masa chih leh om tuan kei a. A van neih di uh chu maw. Mouth guard toh khut gakna hand wrap, boxing hand wrap te, huaite hi mai. A dang hiai groin guard chihte khong chu awl a a neih tou thou di maw, glove chihte khong leh hiai om vek thou in chin maw. Ahihtheih tan a private a neih ua leh chu hong kikeng lou poi lou leh, huchi lou tan a, huchi tan din leh expect hang. A poimoh, a basic poimoh teng, kikop theih lou teng, huai teng nei leu maw. Huai ban ah, hiai MMA gym khong kuan di chih chiang a, huphurh masa sek uh maw. Chih ni, gym khong, gym maimai khong kuan phot dia, ahihkeileh ka taitai phot dia, ka fitness ka bawl phot dia, ka fit chiang in a kong kuan di, chihte khong leh. Bangchi tuk in a, gym kuan in a tai in a, fit kichi toh leh hiai mun tung chiang a zero suak zel uh chu hiai mun training toh kibang het lou maw. Running fitness, ahihkeileh weight dop lam fitness toh fighting a kibang lou uh chu maw. Huai a join di leh chu bangchi tuk in thau in, hat kei leh leh hiai mun mah a join top leh. Huai apat a fitness awl awl a bawl tou kawm maw, hileh ki push thou di maw. Huai hi. Fitness a tawm a va bawl ngai tuan lou. A fee chi hiam, i registration leh, i a fee khong bangchi na paisak a leh? A registration 500 hi'n chin, monthly fee kha kha teng a 1000 maw. First month a chu 1500 hi mai. A kichia, a fee monthly a 1000. Oh, a tam het sam maw chi zen leh, i a va zil taktak din maw. MMA taktak zil taktak na dia chu maw a tam lou hi. Ei mah ve. I tua din a non gen i mun khenkhat kholai khong a, i kisual khong ana lunglut khenkhat bang om chih non gen khak leh. I tuna i khotang khong uh et chiang a huai dan kha a kithang mahmah leh hi mah, kholai khong a kisual, school tawp kisual chihte maw. Khangnou hun lai a huaite toh kisai a nang hiai na student te kholai khong a huai bang a tel lou din a bangchi na hasuan a leh? A huai dan a, a hasuan dan chu om chet lou. Lele, ka gen sek dan a chu mun dang a buaina khong na va tuah leh, bang a ei theihpihna leh tuan lou, kholai pawt khong a na va kiphatsak a. Buaina khong na va tuah leh, eng kidelh lou di. Ban ah, huai mun a na liam khak, na liam hiam min vuak a, na liam zek leh, training miss kha di, nou mang di, chi dan deuh kha maw. Ahihkeileh na va liam a, gym nong kuan zoh thouthou leh, gym a leng kivo thouthou lai di. Huai dan tan a, che ki en kai hi. Oh, i tu lel la, i student bangzah khong na nei a leh? Tu lel a, student, zingkal nitaklam toh nitak a kuan teng chu 30 leh chi lak pha di. Vek a chu count chet lou maw. Shift thum. Zingkal a kha beginner toh cha senior deuh te cha ki mix vek sim maw. Zingkal chu gen theih tak lou cha nitaklam dak 3 leh kim a chu beginner ahi tangpi, dak 3 leh kim apat a dak 5 maw. Dak 5 apat a kha senior te ahihkeileh fighter te training hun hi ta maw. Huai dan a mun thum a khen. Ahihleh huaite tengteng nang train na nuai hia, ahihkeileh nang mi na lak sawn om hia? Ka lak sawn chih leh fighter a siam mahmah te ngen kizang ta i zam amau leh experience mahmah ban a en i train khit amau leh thei vek ta thou i chiang ua. Zingkal a khat in cha en kai kawm amah leh ki train pih kawm maw. Kou ka train dan, chin kong gen di. Kou ki train dan chu maw. Kei leh thou, a dangte, trainer dangte leh thou maw. Training chiang a kha, naupangte a ki train ua leh amau hih hih en leh ki hi chu. Bangchi tuk a gim ua chih khong et kai kawm na maw. Example a burpees chih ni, ahihkeileh push up, example a push up 50 vei hih sak di chih leh. Amau a hih ua leh chu en leh hih di. En i zoh tan leh chu amau leh bangtan hiam a zou changchang mai thei chih dan a hisap di maw. En i zoh lou di khong amau va hih sak teitei di chih dan deuh te kha. Ka deih lou in ziak a, a trainer ten leh amau mai hihpih. A fighter te, a ki train te, a gim ua leh, ei leh gim. Huaiziak a kitheihsiamna um chih di hi. Huai dan a ki hi. Oh, ahihleh chu tua, hiai MMA leh gym na hon pat khiat kha, nang mahmah in leh phattuampih mahmah di nei oi maw? Kha lam leh sa lam a. Phatuam mah, kei leh, cha, a lungtom mi ki in chin. Bangtan hiam a chu, a fighter class chu thu tuam i ta leh, beginner class khong neih tak a. A zoh mi tuamtuam khong train tak a cha, patience neih di dan khong mai kei leh cha. Heh baih lou di chih khong, awl awl a kichil kawm. I tham. Competition tuamtuam khong, hiai mun a kuan khiatna di ka nei uh na chih khong uh bangbang om a leh, Genesis Gym MMA na. Tu chet a chu nei lou, hileh, zalam zek a Lianlun a di fight hia try pah maw. Dimapur a di om in chin. Huai a thil bangkim set khin ta chih ni ticket khong leh chu kat khin phial sim ta maw. Flight khong. Chih leh opponent kha hiai MFN fighter chih ni ka nau in a muhna maw. Huai a fighter a pangsa khat hi in chin. Ang ki pull out ta chu. Chih ni hi theilou di ka hi chi. Huai khit tak a khat zong nawn uh a lian sim hi ho khat. Huai leh zalam zek a pull out nawn maw. Chih tak chiang a tunai a chu om lou. Hileh ka hisap dan a chu November ke December lak khong a tour toh khong Arunachal lak a sai kisai sek pen maw. A tour toh khong chu et bawl sim. Ahihkeileh, Itanagar lak a hiai BFC om dek hiam a leh. Oho, huai leh hisap sim. Chih ni, invitation khong leh ngak kawm sim. A va kuan khiatna lam bang kha, haksa sa kisa mahmah chiat in ka thei a maw, nou kimawl mi ten leh na tuak tham uh maw. Hiai kha bang a mi entute i chi hiam mipi side lam apan in a, bangbang khong hiai toh kisai a, gen ut na nei a. Tehkhinna leh competition a kuanna bang, haksa pipi a kuan khiat mi hun khop bang hong pha leh maw. Bhara neng ahihkeileh hotel giahna bang kisenna di bang om ta leh. Huaite tengteng a haksatna om ahihna maw. Hiai kha bangchibang a pai zel na hi ua leh. Ei chu maw, a tampi deuh a. Kei muhna tan a chu Lamka mipite chu, chih ni, ei Zomi sung a chu maw. Hiai mun tuamtuam apat leh fight khong i va kuan chia Guwahati, Shillong i ta leh leh, uap chu, uap a fan chu hoih mahmah maw, fan base chu huaiziak a leh chu, bang a promotion tuamtuam chu sam ngut diak uh chu hi, chi amau fan base ang pung ai chia maw. Huai thu khat i ta leh, hiai lam apat leh chu hoih thou maw. Bang a chia, fight nei dek bang chia, live khong, a promotion dangte hi a, ei hi a i ta leh leh maw. Live khong i chia chu, a en 2000 lam khong pha tou thou maw, live a en. Huchian deuh hi'n chin, hileh, a huai, a support pen leh chu hoih lua, hileh, bang a, mi tam deuh khong zin hun chiang khong a maw. Hiai donation khong kibawl sek in chin. Donation di dan deuh maw panpihna. Chih ni, a tawm lua, a tam lua chi om tuan lou maw. Ngap zahzah. Huai hun chiang khong a kipanpih thei siausiau leh. Hi ve maw. Bang a i gam a dia kikuan khia chih ni maw. I nam kitawi sang di hi mi mah kikuan khia mah hi'n chin. Huaiziak a leh a poimoh teng kitawi vek maw. Huaiziak a huai kha support dan siam leh. Chih ni. Ban a, a gen se lam in pang kei leh maw. Huai hi. Houlimna nuam a, hiai a tawpna di'n a, hiai khangnoute lak khong ahihkeileh, hiai bang kimawlna lunglutte theih ding leh, amaute kiang a na gen ut om bangbang non gen lai diam. Khangnoute kiang a gen nop chu ka chihna chu, hichi dan deuh, kimawlna khong, chih ni MMA lam khong na lunglut ua leh, a naupang lua, chih tu om zek thou dia kum 6 kum 7 khong chu train hak ta maw. Hileh Kum 10 khong pelh na le chu awl awl a train tou thei chu. Huai apat a, a upa pen, a upa lam chu om, a upa lua chi om nawn lou. A upa lam te awl awl a fitness dan a hih theih thou maw. Dam theihna dia, MMA ki train kha, cha a let lua chi om khol lou hi, kong gen di. Tuni a hiai a, heutupa, MMA, Genesis Gym MMA neitu, hiai a, heutupa Chinlunmang Guite toh houlimna hiai teng hun sak ding a, a hon gen bang in a, kimawlna, lunglut huai tak leng ahi a, huaiziakin a, panpihna i chi hiam, mun dang a kuante bang donation khong, leh thil tuamtuam a poimoh hun ua, i neih dandan kiphal tak a, ana kisuk zel bang leh, entute kiang a i hon nget ahi ding a. Huan a, hiai gym a lunglut a kuan ut te adia kha chiklai peuh a kong kihong gige hi chih leng i kizasak hi, hiai teng hun sak di, kipak e.